Tam sim no los yog hais phas xas Askiv na. Okay, so now we are going to travel in over there. Yes. Okay, a moment, if we go to talk with foreigner over there, we will take photo with foreigner for everyone see and all, for everyone look. Yuav dej rau mam li pem nce puag saum roob. Yuav dej haus rau, dej ntau no. Yuav dej haus tag mam li pais. Ua si toj no, sab no khi dej no. Yuav dej tag rau mam li. Neb tsis muaj ntim hnab li ntag, nyias tuav nyias poos na yom. Tuav nyias poos. Tam sim no peb yuav nce lub roob no ntag. Tam sim no kuv twb coj nej los saib lub roob no lawm. Tam sim no peb tab tom yuav nce mus saib no. Yog ntawd peb sib txog mus saib tau. No peb mus tau na. Ua tsuag yus tau tuaj ua lam thav kiv. Kuv noj npiab yuav nce saum lub roob no. Peb coj peb kev soj. Coj nej mus saib tej chaw uas peb tab tom yuav nce mus saum lub roob tag kuv coj nej mus no na. Los peb sib cog mus saib tau na. Tam sim no na, kuv twb coj nej mus ze ze no, qhov tom saib na. Peb yuav coj nej mus saib qhov tom no na. Peb yuav coj nej mus tham hluas nkauj Nplog na. Daim paib uas zoo nkauj tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no, qhov xab tham thib tam sim no na. Daim paib no los ua tau thaum 2018. Peb coj nej mus tham hluas nkauj Nplog na. Ok. Thaij duab no na. Tam sim no peb twb coj nej mus tham hluas nkauj Nplog tas lawm, cov hluas nkauj Nplog no mas nyiam kuv tshaj tab sis kuv tsis nyiam xwb. Peb coj nej mus nce tus tais hlau uas lawv ua nce mus saum pob tsuas na. Saib tau na. Peb twb nce los txog qhov me me no lawm. Peb coj nej mus saib. Mus txog saud mas laj siab tshaj. Kuv xav qhia qhov nej tias ntawm no, yog ntawm leej twg tuaj pom no lawv tias lawv txwv tsis pub tawm khej daum no tsam pliag lawv tsis poob kas rau yus rau. ຫ້າມອອກເຂດ ອັນບອກ ປ້ອງກັນ Tam sim no ອັນຕະລາຍ peb tab tom nce na. Qhov no mas tau lawv ua li no los vim yog tsam pliag khau poob ces lawv thiaj li ua no kom khau khuam na thiab. Hais tias peb tawm hws lug xwb na. Ntawm no ces lawv kuj muab cov pob tab khib nyiab tso tej no thiab. Yus muab khib nyiab pov tej no, tsis muab pov sw sw tej no mas du lug xwb na. Tseem muaj nplooj no thiab peb khav rau kiag. Sab tshaj li. Kuv twb tuaj txog na, cov poj nplog puas tas, cov hluas nkauj puas tas, kuv thov thov thaij ua nyob puag. Tsis ua cas, ntsia tim tej roob tim tej tid mas, tim tej tim tej tim tej tim no los yeej muaj tsev kawg na. Tus Hmoob ces lawv yuav nyob thoob plaws lub zos tim no ntag. No los tab tom tseem khawb khawb, tej ub tej no tos ua tsev xwb na. Li ntawd tsis pub lub sij hawm nkawd, ncim peb coj nej mus saib lawm saud lawm. No los cov peb qab tuaj thiab. Tiag tiag li na. Qhia rau nej paub tias tos qhov ntawm no, tos lawv ua ib lub rooj loog los vim yog lawv ntshai tsam tib neeg nyiag nyiaj nkag lawm. Lawv ua lub rooj loog tau li no los hnub twg lawv pib lawv tsis pawj lawm ces lawv thiaj muab no xauv twb tsis muaj neeg nkag lawm. Zoo sij hawm peb tuaj lawv pawj ces lawv thiaj li tau qhib peb nce mus. Qhov no saud mas ntxhab na, nej sawv daws saib tau. Qhov saud mas ntxhab na. Peb nce mas nce saib, peb coj nej mus saib yam tseem ceeb nyob saud. Puag thaum ub Vaj Pov thiab Kaim Xoom thiab Xub Phaj Neej Voos lawv cia saud. Hais tiag li na, thaum yus tsis tau tuaj nce mas yus nyuam qhuav nce thaj lwm xwb mas tej no ntxhab ua rau yus thiab thiab li os, tab sis mas yus nce tuaj ntev lawm thiab yus tuaj swm swm lawm ces tsis tshua ntshai lawm. Sab tib qho tias nce toj, kab los saud los tseem nce toj thiab. Tsis ua cas na, peb sawv daws mam pais mus txog saud nws muaj tej no yam ua rau peb tseem ceeb heev, peb tau qhia rau txog nej sawv daws tau paub na. Ntawm no na, lub thib ib uas lawv tab tom ua no, lawv txwv tsis pub dhau 20 leej na, dhau 20 leej ces lawv tsis has pab kas lawm, vim tias lawv ua txiag xwb. Peb coj nej mus saib seb puas zoo nkauj na. Ntawm no ces lawv ua tsis tshua zoo nkauj tab sis mas nws kuj xis zaum thiab. Ntawd los tej no lawv kuj ua, ntsia tim tej no mas laj siab tshaj na. Tej hauv mas qhov npoo li qhov npoo xwb, thaum ub lawv tua rog ces tej hauv ces qhov npoo nkaus xwb na. Ho saib ntawm phaj sab tom no los nws muaj tsev Hmoob li Hmoob nyob xwb na. Lub zos Vias Xais xav tias muaj Nplog tab sis tsis yog li, sab tom no ces nws muaj Hmoob li muaj Hmoob xwb na. Hmoob kuj los nyob coob kawg li thiab. Peb nyuam qhuav los txog xab ib xwb sab kawg los, peb coj nej mus xab ob na. Xab ob mas nws tseem muaj ntau yam zoo nkauj heev, pom kiag lub zos Vias Xais no, lub moos Vias Xais no. Ntawm no lawv kuj sau tib yam thiab, txwv tsis pub nkag 20 leej na yom. Tab sis mas tsis ua cas, hnub no neeg tsis tshua coob thiab. Kuj hnub peb xeem ntawv tas thiab. Nce ua si saum no xwb yom. Yog li ntawd peb coj nej mus saib na, tseem tshuav deb kawg na. Qhov no los saud mas sab tiag tiag cov phooj ywg na. Yog tias leej twg nyob lub zos Vias Xais no los kuj tuaj nrog peb nce ua si thiab. Tshav kub kawg li na. Qhov no mas thaum kuv tuaj nce mas kuv thiab thiab os, kuv tuaj mas kuv tuav li no tuaj xwb os. Thiab yus tuaj swm swm ces yus tuaj li no. Ok. Sab li tiag na cov phooj ywg na. Peb twb nce tuaj ib sim no lawm, twb ze ze tshuav ib ob peb qho me me xwb ces twb txog qhov siab tshaj plaws lawm. Tuaj txog qhov no mas nws kuj pom laj siab tshaj plaws, pom tej thoob plaws tej zos na. Ces nej saib tim tej tid na, lub qhov tsua muaj kab ntawv dab tid, lub qhov tsua zoo nkauj tshaj plaws na, thiab muaj ob lub pas dej thiab, pom thoob plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus twg muaj sij hawm no peb yuav coj nej mus saib Thav Kais Xom los cov qhov tsua thiab, tus twg muaj sij hawm thiab peb yuav coj nej tuaj saib nim no lub roob uas lawv ua laib tiav tsis tshua ntev no yom. Li ntawd nej twb pom tas lawm tej no lawm, peb yuav coj nej mus saib lawm sab nraud seb zoo cas na. Laij lawm, tuaj txog lawm. Tuaj txog qhov sab sab lawm. Tuaj txog lawm. Ntawm no peb yuav coj nej mus saib seb Nws muaj xab tham thib zoo nkauj mas tas lawm. Tej no ces lawv ua rau yus nyob thaij duab ua si xwb. Muaj tib tug neeg tuaj pw tab sis tsis ua cas. Tej tsev no ces luag tsuas hais tias qhov thab nas zuj zus lawm xwb. Mas nyob tuaj tim ub tim ub xwb na cov phooj ywg na. Kho siab zim xwb tuaj tim no mas, nyob saum no mas tuaj cua tiag tiag li. Ua rau yus mas tuaj txog tej no tas mas yus tsis xav mus tsev li na. Ntau kawg na lub zos no. Tsis tas li ntawd xwb, nws haj tseem pom tshav dav hau nyob pawg npliag tid xwb na. Tsis tas ntawd los nws kuj muaj ob lub pas dej, ob lub pas dej saud mas ci nplas xwb na, ob lub pas dej tid na. Yeej muaj sij hawm no los peb yuav coj nej mus da dej ua si thiab. Muaj ob lub pas dej tid mas lawv tias da dej mas dej laj siab heev. Sab tiag tiag. Tag ntawd xwb.